Йе рвылазон ныстуанимӕ парламентмӕ ӕмӕ Ирыстоны адӕммӕ фӕсидт Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый тыххӕй ма нӕ уырыссаг равдысты дзырдта, ӕппӕт къабӕзтыл ӕрзилын ӕмӕ социалон-экономикон рӕзты фарстатӕ бахынцын. Ахӕм хӕс ӕвӕрд ис ныр бӕрнон кусджыты размӕ. Ивгъуыд аз цы бантыст ӕмӕ 2012 азы хицауады размӕ ноджы цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕвӕрд ис, нӕ уацхӕсджытӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты. 200 бынатӕй фылдӕр фӕзынд сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Уый егъау бӕрӕггӕнӕн у. Афтӕмӕй лыггонд цӕуы рады лӕууыны фарста. Сарӕзтой ӕмӕ аразынц ног рӕвдауӕндӕттӕ, кӕцытӕ ис, уыдонмӕ та уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ ӕфтауынц. Иу ахӕм фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны. Бӕстыхай сарӕзтой ахуырады рӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Ныр дзы ис уӕлӕмхасӕн 55 бынаты. Рӕвдауӕндоны разамонӕг Гӕззаты Беллӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй рацарӕзты фӕстӕ фӕхуыздӕр рады лӕууыны хъуыддаг. Ис ӕндӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Программӕйы архайгӕйӕ ацы бӕстыхай арӕзт куы рцыди, уӕд сулӕфыдысты ныййарджытӕ дӕр, сулӕфыдыстӕм мах дӕр. Диссаджы рӕсугъд бӕстыхай арӕзт ӕрцыди. Ноджы диссагдӕр та у кӕрт. 64 азы арӕзт ӕрцыдис сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Уымӕй фӕстӕмӕ фаг фӕрӕзтӕ никуы уыдис лӕвӕрд рӕвдауӕндонӕн, цӕмӕй кӕрт куыд ӕмбӕлы, афтӕ уыдаид, сывӕллӕттӕ цӕмӕй куыд хъазой, куыд улӕфой, уымӕн фадат уыдаид, афтӕ уыйбӕрц ӕхцайы фӕрӕзтӕ лӕвӕрд никуы ӕрцыди. Ӕртӕккӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ рӕвдауӕндоны кӕрт ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы мах кӕртӕй хуыздӕр никӕмӕн и. Паддзахадон ӕмӕ муниципалон исбонадӕн разамынд дӕттыны хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ ныстуаны уый фӕбӕрӕг кодта. Цӕмӕй бынӕттон бюджетты фӕрӕзтӕ фылдӕр кӕной, уый тыххӕй муниципалон скондты разамонджыты хъӕуы профилон уагдӕттимӕ ӕнгомдӕр кусын. Сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ бынӕттон хиуынаффӕйады хъӕндзинӕдтӕ ис. Саиуварс кӕныны тыххӕй кусы муниципалон скондты совет. Йӕ сӕрдар Нӕкуысаты Барис куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ сӕйраг хӕс у ныртӕккӕ хъуыддаг банывыл кӕнын ӕмӕ Битарты Вячеслав цы бахӕс кодта, уый сӕххӕст кӕнын. Куысты бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Мӕн ӕртӕккӕ среднимӕ малый бизнес кӕй хонынц, уыдонӕн фӕндаг раттын хъӕуы, бар сын раттын хъӕуы, ххуыс кӕнын сын хъӕуы. Мӕнӕ нӕ хицау куыд фӕзӕгъы, республикӕйы хицау, нӕ къухтыл цы рахӕсс-бахӕсс кӕнӕм, ӕмӕ уыдон архайой, уыдон куы нӕ базмӕлой ӕмӕ куы нӕ кусой, уӕд республикӕйы районты, хъӕуты цард дӕр нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, нӕ алчидӕр ӕмбары. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ хъуыды дӕр, не ргом дӕр раздахдзыстӕм, ё фарстатӕм тынгдӕр ӕмӕ архайдзыстӕм. Хицауад йӕ куыст республикӕйы цӕрджыты курдиӕттӕ ӕмӕ риссаг фарстатӕ хынцгӕ хъуамӕ кӕна, уый раныхасы ахсджиаг бынат бацахста. Уымӕн ӕвдисӕн вӕййынц Битарты Вячеслав районы цӕрджытимӕ куы фембӕлы ӕмӕ дзы тыхсинаг хъуыддӕгтӕ куы разыны, уый. Абон дӕр ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй дзуапп раттӕм, цы конд ӕрцыди нӕ республикӕйы ивгъуыд азы, Уыцы хӕстӕм гӕсгӕ ӕмӕ цы уынаффӕ кӕнӕм ног ссӕдзӕм азмӕ, цӕмӕй нӕ адӕмы цард хуыздӕр кӕна, уый фӕдыл. Республикӕйы цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл Битарты Вячеславы раныхасы сӕйраг нысаниуӕг сси. Уымӕн ӕххуыс сты алыхуызон ӕхсӕнадон змӕлдты архайд дӕр. Уыдон ахадындзинад социалон фарстатыл пайдайаг разыны. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй фылдӕр хатт ӕхсӕнад ӕмӕ хицауады хсӕн ахастдзинӕдтыл уыдон сахадынц. Дӕнцӕгӕн ӕрхаста Иры Стыр Ныхасы куыст. Мах комитет, сылгоймӕгты комитет, уырдӕм ӕрбамбырд сты куырыхон сылгоймӕгтӕ. Ныхас, кӕй ныхас бахъардзӕн фӕсивӕдмӕ, ӕцӕг мадӕлтӕ ӕмӕ алы афтӕ зӕгъын нӕ бон у, алы бон дӕр нын ис фембӕлдтытӕ фӕсивӕдимӕ. Тынгдӕр архайӕм чызджытимӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ чызг абон ӕвзонг чызг у, райсом та уыдзӕн мад. Мадӕн та уыдзӕн хъӕбул, мӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уыцы хъӕбултӕ хъуамӕ раст фӕндагыл арӕзтой. Культурӕйы къабазы райрӕзтмӕ дӕр ӕркӕсын хъӕуы. Ахадгӕ бавӕрӕн ӕм хӕссынц зындгонд ӕмӕ курдиатджын хистӕртӕ. Раззагдӕртӕй иу Уӕрӕсейы адӕмон артист, композитор, Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты национ оркестры дирижер Гӕздӕнты Булат. Йӕ ахадгӕ куысты тыххӕй йын республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта бузныг. Фӕбӕрӕг кодта, Цӕгат Ирыстоны сӕрыстыр кӕмӕй сты, ахӕм адӕймӕгтӕ бирӕ ис ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын фидӕны хӕс кӕй у, уый. Фӕлӕ йыл ныры онг дӕр кусынц. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты национ оркестрӕн фӕзынд йӕхи бӕстыхай. Кинотеатр «Родина-йы» раздӕры бынаты ныр алы бон дӕр зӕлынц оркестры зӕлтӕ. Нӕ музыкалон ӕвзаг дӕр куыннӕ аивӕм, ирон музыкалон ӕвзаг, махӕн нӕхи музыкалон ӕвзаг и, ӕмӕ йыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Дыккаджы та, мӕнӕ ӕрыгон фӕлтӕр чи сты, уыдон дӕр хъуамӕ ирон адӕмон сфӕлдыстад бӕлвырд зоной ӕмӕ хой руаджы фыссысты иронау. Уӕдӕ цӕмӕй культурӕйы авналӕнтӕ фылдӕр кӕной, уымӕ йӕхи бавӕрӕн хӕссынц дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Стӕй канд культурӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт ахсджиаг къабӕзтӕм дӕр. Ам цӕуыл бакусын хъӕуы, уый дӕр ис. Битарты Вячеслав бабар кодта мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитетӕн фылдӕр ӕргом аздахын ӕрыгон журналистты цӕттӕдзинадмӕ, уӕлдайдӕр ирон ӕвзагыл кӕм кусынц, уыдонӕн. Университеты журналистикӕйы факультетмӕ ис цӕуынц фӕндзгай адӕймӕгтӕ. Ныридӕгӕн дзы дыууӕ курсы. Фыццаг курсы фондз, дыккаг курсы дӕр фондз. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ у стыр хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ чи сты, уым кусынц карджын адӕм, хъӕуы ӕрыгон фӕсивӕд ӕмӕ нӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ацы фӕсивӕдыл нӕ зӕрдӕ тынг дарӕн. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2020 азы хицауады уӕнгты размӕ вӕрд ис ноджы стырдӕр хӕстӕ. Ӕнтыстджынӕй сӕ кӕй сӕххӕст кӕндзысты, уымӕй ныфс дары. Ныр ис бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ, социалон-экономикон фидӕны рӕзтӕн цы амындтытӕ радта, уыдон хъуамӕ бахынцой ӕмӕ сӕ сӕ куысты баххӕст кӕной. Гогаты Марат, Сергей Бандуров, ахӕм хабӕрттӕ.